tere , täna tahan ma sulle rääkida ühest uuest kehast , mille nimi on prisma või isegi täpsemalt püstprisma . ja muuhulgas vaatame tänases videos ka natukene GeoGebra tööriistu ja tema erinevate kujundite ja kehade konstrueerimise võimalusi . selleks , et hakata prismat joonistama , läheb meil kõigepealt tarvis ühte hulk nurka . ja selleks valime siis kõigepealt hulk nurga joonistamise tööriista . Inglise keeles on hulk , polygon. vaatame , et me oleme kaks D joonistamisrežiimis , me kõigepealt joonistame hulk nurga siia põhitasandi peale . võtame siis selle hulk nurga joonistamise tööriista ja teeme lihtsalt järjest siia tasandile punkte , no ütleme , teeme näiteks viis nurga , teeme viis punkti ära ja siis öö, klikime jälle selle esimese punkti peal . selle järgi saab Georg Jebra aru , et vot , nüüd on selle hulk nurga konstruktsioon lõppenud , me tahtsimegi teha viisnurka . nüüd selleks , et moodustada priismatt , noh , me tahame teha ruumilist keha , me tahame selle viisnurga nüüd niimoodi ruumi tõsta . kahjuks selle 3D joonistamise paneeli peal , kui ma niisama kuskil mingit punkti valin , ma , ma saan vaikimisi punkte ainult sellel põhitasandil . ma pean tegema mingisuguse sellest tasandist väljapoole minev objekti , et selle pealt punkti teha . ja selleks objektiks ma teen selle tasandiga risti oleva sirge ma valin siit järgmise tööriista , see on tasandiga risti oleva sirge joonistamise tööriist , vaatan , et ma olen jälle 3D graafika joonistamise režiimis . ja mul on tarvis äh, näidata ära kaks asja , mul on tarvis ära näidata üks punkt , millest see sirge läbi hakkab minema ja tasand , millega see sirge rist on . no võtame punktiks ühe selle hulk nurga tipu , nii , ma tegin siia klõpsu ja nüüd teen klõpsu siia selle tasandi peale ja nüüd sai Kevkebra aru , et ma tahan tõmmata sellest punktist läbi selle tasandiga risti ühe sirge . järgmiseks valime prisma konstrueerimise teoreista , see on siis inglise keel prism . ja see teoreist tahab , et ma annaksin talle kaks asja , kõigepealt ühe hulk nurga , mis mul on siin ilusti olemas , ja siis ühe punkti ruumis , nii et valime kõigepealt ära hulk nurga , ma tegin nüüd selle hulk nurga pealt lõps ja nüüd valime selle sirge peal ühe punkti , nii ja näete , mis juhtus , võeti see , võeti see hulk nurk , mis mul siin tasandil oli , et tõsteti ta siia ruumi ja ühendati kõik need vastavad tipud ära , mis mul siin tekkisid . ja mul tekkiski üks uus keha , mille nimi ongi püstprisma . noh , praegu , kuna selle prisma põhi on viisnurk , siis selle kohta öeldakse viisnurkne püstprisma . aga noh , samas me näeme , et sellel prismal ei ole mitte viis tippu , vaid , vaid siin all , alumisel põhitahul on viis tippu ja ka ülemisel põhitahul on viis tippu , seega kokku on tal kümme tippu . no loeme tema teisi asju ka üle , loeme üle näiteks , kui palju on sellel , sellel prismal servi . me näeme , et siin sellel ülemisel põhitahul on üks , kaks , kolm , neli , viis serva , noh , loomulikult kuna see on viisnurk , samamoodi alumisel põhitahul on viis serva , aga meil on siin veel ühed servad , mis tekkisid juurde , mis ühendavad siis nende põhitahkude vastavaid tippe ja neid servi on ka täpselt viis tükki , sest neid põhitahu tippe on viis tükki . seega kokku on servi viis pluss viis pluss viis ehk viisteist . kui palju on tahke ? no võtame , vaatame selleks korraks prisma pinnalahutust , selleks oli meil siis teorist nimega net , nii ma valisin selle tööriista ära , nüüd tööriist küsib minu käest , millise keha pinnalaotust ma vaadata tahan . noh , loomulikult selle prisma oma . nii , näete , joonistataksegi mulle siia selle , selle prisma pinnalaotus . oih . ma tahtsin natukene tõmmata seda , seda prismat koomale , et , et see pinnalaotus mul siin ilusti kõik platsi peale ära mahuks . nii , noh . ma võin ilusti täpselt selle punkti valima , nonii , nüüd mahtus ma ära vaatame siis selle , selle prisma pinnalaotust . siin me näeme seda esimest viisnurkset põhitahku , mille me joonistasime . see siin on nüüd see ülemine põhitahk , vaadake , ma tõmban selle , selle prisma kokku , siis te näete , vot see läheb sinna ülemise põhitahu peale . tõmban laiali tagasi , nii , need olid siis need kaks põhitahku ja peale selle on mul veel viis külgtahku , näete üks , kaks , kolm , neli , viis külgtahku nii et kokku on siis viisnurksel püstprismal seitse tahku . kusjuures need külgtahud , nagu me näeme , on ristkülikud . et ükskõik , kuidas ma neid , neid prismakonstruktsiooni aluseks olevaid punkte ka ei liiguta , need külgtahud peavad alati kõik ristkülikuteks , noh , see on siis tänu sellele , et me tõmbasime selle sirge , mille peal me siit selle punkti võtsime , selle all oleva tasandiga risti nii et niisugune on siis viisnurkne püstprisma , noh joonistame mõne veel , no joonistame näiteks , joonistame kolmnurkse püstprisma . nii , teeme siia ühe kolmnurga , tuletame meelde , et me no, pidime minema selle konstruktsiooniga siia alguspunkti tagasi , nii , nüüd mul on kolmnurk . järgmiseks valime 3D graafika joonistamise paneeli , valime tasandiga risti oleva sirge konstrueerimise teoriista , valime punkti , valime tasandi , saime siit nüüd tasandiga risti olema sirge , nii , ja nüüd võtame prisma konstrueerimise tööriista . valime kõigepealt selle kolmnurga , valime sirgepealt punkti , vot , ja saime kolmnurkse püstprisma . saame seda keerata ka natukene , noh , loeme sellel , sellel prismal ka kokku , palju tal tippe ta on , tal on üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus tippu . siis tal on üks , kaks , kolm , neli , viis tahku ja Serbia on siis alumisel põhitaol kolm , ülemisel põhitaol kolm ja külg-tahkede vahel samuti kolm , nii et kokku üheksa . nii , nüüd on käes hetk , kus sa saad ka ise natukene geodebraga mängida . ja ma annan sulle ülesande joonistada kuusnurkne püstprisma ja lugeda kokku , kui palju on tal tippe , palju on tal servi ja palju on tal tahke . joonista siis kõigepealt siia tasandile üks kuusnurk , hulk nurga joonistamise tööriistaga siis joonista sirge , mis läheb läbi kuusnurga ühe tipu ja on selle halli tasandiga risti . siis konstrueeri prisma , prisma konstrueerimise tööriistaga ja siis loe kokku alljoon kuusnurkselt üht prismal tippe tahke ja serv . ja kui sa oled selle ülesandega valmis saanud , siis pane video jälle käima . head tegelemist sulle ! ja tere tulemast tagasi ! joonistame siis ühe kuusnurkse püstprisma . selleks valime kõigepealt hulk nurga joonistamise tööriista . joonistame siia tasandile ühe kuusnurga . ja lõpetame selle ära , nii et läheme algsesse punkti tagasi . nüüd valime 3D graafika joonistamise režiimi . valime tööriista , millega saab teha tasandiga risti olevat sirget , valime näiteks selle punkti valime selle tasandi ja meile joonistatakse nüüd üks sirge . nüüd valime prisma joonistamise tööriista . valime selle kuusnurga põhitahuks ja ütleme , et vot , me tahame tõsta teda seda sirget mööda . nii ja ongi meil kuusnurk nagu üht prisma . vaatame siis teda ja , ja loeme tema punktid , tema tipud ja, ja servad ja tahud kokku . noh , tippe on tal loomulikult ühe põhitahu peal kuus tükki teisel põhitahul peal samuti kuus tükki , seega kokku kaksteist . tahke on kaks põhitahku , kuus külgtahku , kokku kaheksa . ja servi on siis ülemisel põhitahul kuus , alumisel põhitahul kuus ja külgtahkude vahel samuti kuus , nii et kokku siis kaheksateist . ja nüüd selle koha peal sulle teine ülesanne . ülesanne on selline , mõtle , kui palju tippe servi ja tahke on saja nurksel püstprismal . sul on kaks võimalust , sa kas joonistad kõva kevraga saja nurkse püstprisma , jalad kõik kokku või proovid natukene mõelda ja üldistada nende näidete pealt , mis meil siin olemas on . et mis võiks juhtuda , kui püstprisma põhitahul on sada nurka , kui palju siis tuleb püstisõnade tippe ? palju tuleb servi ja kui palju tuleb tahke . head nuputamist sulle , pane siis video praegu seisma ja kui oled välja mõelnud , siis pane jälle käima . ja tere tulemast tagasi . ma loodan , et sa nuputasid natuke ja mõtlesid välja , kui palju on tippe ja servi ja tahke saja nurksel püstprismal . noh , proovime siis mõtiskleda . kui püstprisma põhitahk on saja tipuline , siis kui palju tekib kogu prismaal tippe ? me näeme , et neid tekib täpselt kaks korda nii palju , kui on põhitahul nurki . ehk et kui meil on põhitahk kuus nurk , siis kokku on meil kaks korda kuus tippu . kui meil põhitahk on viis nurk , siis meil tekib kaks korda viis tippu . seega , kui põhitahk on saja nurkne , siis kokku tekib kogu püstprismaal kakssada tippu . kuidas on tahkudega ? tahkudega on niimoodi , et me peame eraldi lugema külgtahud ja põhitahud , no põhitahke on kindlasti kaks tükki , sellega on lihtne . nii kuusnurksel , viiskümnes ja kolmnurksel kui ka ilmselt sajanurksel püstprisma on kaks põhitahku , aga kui palju on külgtahke ? me näeme , et külgtahke on täpselt nii palju , kui on põhitahul servi , näete , põhitahul on kuus serva siin ja meil on täpselt kuus külntahku . kolmnurksel püstprismal on põhjaks kolmnurk , millel on kolm külge ja on ka kolm külgtahku . seega sajanurksel prismal on sada külgtahku ja kaks põhitahku . seega kokku sada kaks tahku . kuidas on servadega ? noh , näeme , et kolmnurksel püstprismal on alumisel põhitaol kolm serva , ülemisel põhitaol kolm serva . sama arvutus sajanurkse põhjakorrale annab meile , et et põhitahul oleks sada serva alumisel , ülemisel põhitahul oleks samuti sada serva . aga kuidas on külgtahkude vaheliste servadega ? me näeme , et neid on täpselt nii palju kui põhitahul tippe , sest igast põhitahust läheb üks külgservadevaheline serv üles , külgtahkude vaheline serv ülesse . seega sajanurksel püstprismal on külgtahkude vahel sada serva , nii et kokku siis sada ühel põhjal , sada teisel põhjal ja sada külgtahkude vahel et kokku kolmsada serva , nii et sajandurks õppis Prismal , oli siis kakssada tippu , kolmsada serva ja sada kaks tahku . ma loodan , et sa said õige tulemuse ja et sa õppisid natuke midagi prismade kohta . järgmises videos tegeleme juba järgmise kehaga , kohtumiseni .